lub sij hawm hnub no ces peb yog tuaj nrog lawv haiv lawv thaj liaj no. Ces peb sawv daws nrog peb mus haiv thaj liaj no saib li cas. Thaj no mas yog ib thaj liaj tshiab uas tsis tau pheej li, ces peb tab tom tuaj pheej no. Lub sij hawm no ces peb twb tuaj txog ntawm lawv thaj liaj lawm. Lawv thaj liaj nyob ntawm no na. Ces lawv twb ua tau dej los ntawm no los. Ib yam zem dav dav li ho no rau puag tod lawm. Cov no yog thiaj lawv rho maiv xub qheb no ces nws tsis tshua tus heev na. Ces ib pliag peb yuav rho twm, rho cov voom thiab cov haiv no haiv. No muaj tsib zes liaj ntawm no. Ib zes tsib zes no tab sis ib zes loj heev. Nyob rau puag no ces raws li peb zwm kiav no mas yuav kom tsib rau hnub los sis ib kiab los ho thiaj li pheej tag lawv cov liaj no. Ntawm no muaj ib lub roob siab heev, lub roob no hu ua roob Laj Puj no. Loj thiab siab heev lub roob no. Ces peb yuav rho ob tug phaj twm no laij, ob tug no yog qhov cab nram tsev tuaj txog ntua ntawm no. Ua ntej no ces peb yog muab pib muab laij thiab muab haiv zuj zus xwb. Ib yam li liaj tsis tus na, peb yog muab cov av siab siab haiv mus rau pem qhov chaw qem, los ho zuj zus kom zes liaj no tus tuaj dej thiaj li mus puv zes liaj. Cov nas los txaus hov lawm tiag lawm. Tuaj, cov tom tsheb, cov nas los txaus no ib tau ib tau hov los txaus no. Muab haiv haiv yeej plias no ces lub sij hawm no peb twb haiv yuav tau thiab hos, twb muaj dej thoob zes liaj lawm tab sis dej liaj tsis tshua tau tus heev. Lub sij hawm no ces peb twb ua tau ib zes liaj lawm. Zes liaj no puas tab ho txawm yog ib zes qhuav qhuav tab sis lub sij hawm peb ua thaum tav su los txog zes no ces twb pheej tau ib zes liaj lawm. Ces twb yuav tsaus ntuj lawm, puas huab nti xwb, puas tab los nag, qhov chaw nyob siab zog ces puas huab nti xwb ces twb lig lig lawm ces mus tsev xwb, yuav mus ua hmo noj tej tag kaj ntug tag kis mam rov qab pib hauj lwm dua. Lub sij hawm no nws yog 6 teeb 25 li ho. Ces lub caij no nws tsaus ntuj lig na, ces peb pom tias tej no nws ho txawm pom kev nrig li no tab sis mas puas huab li. Ces hmo no txiv Thaiv lawv yuav pw rau lub tsev ntawm no. No yog txiv Tshiab lawv lub tsev tuaj teb no ces